Sure. D-O, Do. My life, Mpili rough. Impilo yami funa uringe vari bazonzonda abazondayo endamayi impilo yami funa uringe vari bazonzonda abazondayo endamayi. When I talk about my life, people think that I'm joking, people think that I'm crazy. Kahle kahle I'm not joking, kahle kahle I'm not crazy. Ntwana yami nringe vari impilo yami ibikhalisa. Now I believe ukuthi umdali unamandla, ntwana umdali uyasithanda. Dlule entweni eziningi anzange lahle ithemba, bemamela upho ntwana anzange mphela umoya. Now I'm still alive ngale ntombo ngumdali. I never thought ukuthi ngizobajabulisa abantu, I never thought ukuthi impilo yami izoba kahle. I've been through a lot, abaningi babenzonda lapho mele ngiye esikolweni sehlathini lusinkomo. I was just a little kid but ngabe ngafunda impilo ekade ngiphila labo ntwana bakaze bangithanda. I tried all my best ukuthi labo bambhekele. I will never trust people who are not my siblings. Impilo yami funa uringe vari bazonzonda abazondayo endamayi impilo yami funa uringe vari bazonzonda abazondayo endamayi impilo yami funa uringe vari bazonzonda abazondayo endamayi impilo yami funa uringe vari bazonzonda abazondayo endamayi. Kuma drugs and alcohol I became introduced ngeke ngabangani bethi lento kimi right izoqeda inkinga zami kanti imosha impilo yami. Lakhi ngibone kusa-early ukuthi lento izongiqeda ngenxa yama-drugs ungasibiza ngesikhokho ngenxa yabangani uzophenduka isipoti. No matter how you feel, avoid ama-drugs, qaphela abangani bangakushiya ukhala. Ibinzima impilo yami ntwana nzange ngilahle ithemba, ntwana yabi bepretenda like yonke into i-great yabe ngicina ngomkhuleko ngihlupheko zizophela ende futhi benethemba zizophila.